Witamy na naszym kanale Kanada po polsku w takim przedświątecznym czasie, przedświątecznej atmosferze. Zobaczcie, dzisiaj pogoda cudowna, a jesteśmy nad jeziorem Ontario na plaży w Burlington. W przepięknym miejscu, troszeczkę wieje wiatr, ale słońce już świeci i dzień zapowiada się cudowny. Dzisiaj jesteśmy tutaj właśnie w Burlington. Przyjechaliśmy sobie na zakupy, trochę żeby kupić rzeczy świątecznych w polskim sklepie. Tak, przeważnie zajeżdżamy do Starskiego, kupujemy zakupy też w Costco, większe ilości i także zajeżdżamy do naszego ulubionego miejsca, do naszego ulubionego sklepu. Jest to Bass Pro Shop i o Bass Pro Shop zaprosimy Was na filmik o Bass Pro Shop już w najbliższy piątek. Także zapraszamy serdecznie. A tutaj za nami jest Skyway. A po drugiej tu stronie mamy taką właśnie plażę przypominającą trochę nasz Bałtyk. A dzisiaj jest wiatr, więc są fale, nie jak nad jeziorem, tylko jak nad morzem. Zobaczcie, jak cudownie. Ogrom wody. Zazwyczaj jak tutaj mieliśmy w Mississauga dom i łódkę miałem na backyardzie, to o tej porze zawsze jeździłem na Niagara on the Lake na pstrągi, łapać z łodzi na rzece Niagara. Wieje trochę. W mieście jest 15 stopni, no ale tutaj przy wodzie mamy trochę zimniej. Ale chciałem Wam tutaj opowiedzieć o tym, że właśnie w maju, na początku maja, na początku czerwca zazwyczaj też wypływaliśmy tutaj sobie na Ontario, na jezioro Ontario i łapaliśmy łososia takim systemem trollingowym i też miałem wyniki, jeżeli chodzi o to łapanie. No a w ogóle łapanie na rzece Niagara, tak za już tym Whirlpool, za tym wirem dużym, no to jest taka fajna frajda, bo takie są tam wiry, no że moja łódka dawała rady sobie z tą wodą, no i też tam łapaliśmy sobie pstrągi, wypływaliśmy później, płynęliśmy Niagarą w dół aż do ujścia do Ontario, do jeziora Ontario. No i tam też łapaliśmy na taki zwany system na drift pstrąga tęczowego. Czasem ludzie się pytają, czy jemy w ogóle te ryby z Ontario, bo tutaj jest taka, nie wiem, czy to propaganda, czy to taki, nie wiem skąd to się bierze, że te ryby tutaj są niejadalne i że najlepiej tego nie robić. A ja uważam, że jak ja złapię takiego łososia na głębokości 80 feet, to on jest, tutaj jest ta woda, moim zdaniem jest czysta i może kiedyś była innej jakości ta woda, ale moim zdaniem jest ok i bardzo dużo ludzi bierze te ryby i je jemy, czy wędzimy, czy smażymy, to już tam nie ma znaczenia. Z tą czystością wody to takie oczywiście są tutaj różne komentarze i różne opinie, ale nawet tutaj jesteśmy teraz na plaży i latem tak naprawdę przychodzą rodziny z dziećmi i kąpią się. I tak samo jest na wschodniej części, prawda, Toronto, jeziora, gdzie też byliśmy kilka razy na różnych plażach i naprawdę dzieci się kąpią i nie ma zakazu
zakazu, takiego czasami jak jest w Polsce, że są te glony, prawda? tak. I nie można się kąpać. No, Ja się moim zdaniem to jest po prostu troszeczkę nadwrażliwość, jeżeli chodzi o tą czystość wody i o te ryby i o te metale ciężkie i tak dalej. Wiadomo, że tego łososia, tego pstrąga się przecież nie je codziennie, ale można go zjeść raz na tydzień czy raz na 2 tygodnie i moim zdaniem jest wszystko w porządku. Myślę, że czasami kupujemy gorsze ryby w sklepie. Tak, z hodowli I jemy to, a tutaj po prostu, także my jakby obalamy trochę ten mit. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale nasz pogląd jest taki, że można tą rybę zjeść i tyle. Bardzo nas zaskakuje fakt taki, że tutaj przy jeziorze jest sporo takich działek budowlanych teraz, gdzie stare domy się wyburza i powstają nowe domy i to naprawdę takie już milionowe. Jechaliśmy właśnie przed chwilą tutaj Lakeshore i nie mogłam wyjść z podziwu, ile nowych domów powstaje z tych właśnie starych, małych domków. Ale też pamiętasz, jak przyjechaliśmy do Kanady, mieszkaliśmy w Etobicoke, to nad samą wodą były takie stare motele. Teraz już tych starych moteli się nie uraczy, bo powstały na ich miejscu. Wszystko jest było wyburzone i powstały na ich miejsce normalnie ogromne wieżowce. Ogromne bloki, kondominia, które można kupić mieszkanie z widokiem na jezioro. Także zauważyliśmy tutaj ogromną zmianę i myśleliśmy, że po prostu już zaprzestano takich budów, ale niestety nie. Tutaj na potęgę. Tutaj w Kanadzie czy tam w Ontario chyba jest takie coś, że jak już dom ma około 120-150 lat, to już jest nie opłaca się renowacja takiego domu, tylko to jest wszystko wyburzane, dlatego że to jest budowa z drewna, obłożona cegłą, to się likwiduje, robi się działkę i buduje się od nowa. No i oczywiście te nad samą wodą to są atrakcyjne działki, no i one naprawdę sporo kosztują. To już są miejsca naprawdę, co budują się ludzie, którzy mają naprawdę dużo kasy. Zobaczcie, jakie domy się buduje zamiast tych maleńkich, które... Tu następna budowa domu, to o którym wam właśnie mówiłam. Zobaczcie, przy samym jeziorze. I tak naprawdę tutaj na całym terenie GTA, począwszy od wschodniego Toronto, skończywszy aż przypuśćmy na Hamilton czy nawet Niagara, kupę miejsc jest takich jak parki, miejsca, gdzie ludzie mogą odpocząć, mogą sobie zrobić właśnie taki grill czy barbecue, mogą pojeździć rowerami. Naprawdę jest bardzo takich miejsc dużo. Są specjalne miejsca dla dzieci do zabawy. Można sobie, tak jak Artur mówi, pojeździć rowerem, pobiegać, no i odpocząć. No i właśnie te plaże, gdzie naprawdę nie trzeba wyjeżdżać daleko, wystarczy zjechać z głównej ulicy i jest się po prostu na plaży i korzystać z dobrodziejstw tego miasta. Co jest fajne, że mieszkańcy, którzy tutaj mieszkają, na przykład mają parking za darmo, prawda? Tak, tylko trzeba zrobić aplikację i wtedy w tą aplikację trzeba wpisać numer rejestracyjny samochodu i wtedy, jeżeli kontroler jedzie i sprawdza twój numer twojego samochodu, wie, że ty jesteś mieszkańcem danego miasta, płacisz tutaj podatki i wtedy ten parking na tej plaży masz za darmo.
Dlatego bardzo lubię właśnie za to Kanadę i Kanadę za to i za to, że właśnie stworzyła ludziom takie warunki, takie miejsca do odpoczynku. Zwłaszcza korzystają z tego ludzie ci, którzy mieszkają w tych blokach, nie mają swoich ogrodów, czy na przykład nie mają swoich katyczy. No tak samo i nie mają nawet samochodów. Tak. Tylko mieszkają w bloku i zawsze mogą tutaj dojechać autobusem i po prostu, jakby to powiedzieć, odpocząć sobie nad wodą. To teraz idziemy bardziej na plażę, bo idziemy sobie na takiej ścieżce właśnie spacerowej. Jesteśmy teraz, idziemy na plażę i posłuchacie, jak szumi Morze. Szumi Ontario. Widzicie za nami, co jest? Czy coś wam to przypomina? Oglądnijcie ryby i Nasze Karaiby. ryby i Karaiby. Tam, nie do wiary, było bardzo podobnie. Tego mówię. Czy wam coś to przypomina? Zapraszamy na film Ryby i Karaiby. Też takie były skały w tym morzu. Muszę o tym powiedzieć wam, bo jestem na to bardzo uczulona. Jak chodzimy po takich miejscach, właśnie po plażach czy przy rzekach, zawsze zwracam uwagę na to, że jednak są te plaże i te miejsca takie czy parki trochę zanieczyszczone. Wiadomo, że one są sprzątane, ale dla mnie uważam, że i tak jest za dużo śmieci. Właśnie siedzi mała wiewióreczka. Są czarne i szare. Ale śliczności. Ale i tak na takie wielkie miasto jak jest Toronto, Mississauga, Oakville, Burlington, Hamilton, to ta gospodarka śmieciowa jest taka, że jest to wszystko ogarnięte i na pewno jak byliśmy na południu, na Karaibach, Tak, obojętnie, tam czy na Dominikanie, czy na Kubie, w Meksyku, jak się jedzie do tych resortów, to wierzcie mi, po prostu nie mogę uwierzyć, że jest jeden wielki śmietnik. tak piękne kraje, to jest tak jak Artur mówi, jeden wielki śmietnik. Także ukłony tutaj, jeżeli chodzi o Kanadę, że jednak jest to tutaj sprzątane i że nasze podatki nie idą, No oczywiście płacimy za to. nie idą na marne. Nie wiem, czy widać, ale tu w oddali zbliża się klucz gęsi. Mam nadzieję, że uda mi się je nakręcić. Z daleka wyglądały jak gęsi, ale to są kormorany. O, kormorany. To jeszcze piękniej. Artur wypatrzył pływające gęsi. Za chwileczkę wam pokażemy, jak cudownie się prezentują w tej wodzie, która jest oświetlona promieniami słońca. Wiecie, że gęsi parują się na całe życie, podobnie jak też łabędzie, prawda? I bociany. I bociany. Coś wspaniałego. Gdzie one są? I pingwiny. Tu, i pingwiny. Cesarze.
I wiecie co? To jest bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Gęsi tutaj sobie chodzą po całym mieście, po wszystkich parkach, po trawnikach, to prawda. składają jajka, ludzie ich nie ruszają, są pod ochroną, ale one to były 200 lat, 300 lat temu i w dalszym ciągu są. Czyli to my zrobiliśmy ekspansję na ich miejsce. Dokładnie, a Więc- my jesteśmy tutaj 100 lat. Więc niech sobie chodzą, niech sobie pływają. Naprawdę są przepiękne. Korzystając z okazji tego czasu przedświątecznego Wielkiej Nocy, chcieliśmy Wam złożyć życzenia spokojnych świąt wielkanocnych Z nad jeziora Ontario. z nad jeziora Ontario i zapraszamy Was na filmik, który będzie emitowany w Wielki Piątek, jak byliśmy w sklepie Bass Pro Shop i co tam się działo. My jeszcze pójdziemy sobie na molo, bo tutaj molo już jest niedaleko. I pospacerujemy, skorzystamy z pogody, a potem pojedziemy jeszcze zrobić przedświąteczne zakupy i będziemy wracać do naszego lasu. Także dziękujemy, że jesteście z nami. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i wesołych Świąt. świąt.